الحمد لله الذي أمرنا بتسوية الصفوف ووصلها وجعلها من تمام الصلاة وكمالها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الموقن بها، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إلى الأمة جميعها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير البرية وأفضلها، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المنتهى. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang telah memberikan kita taufik dan hidayah serta inayah, sehingga kita pada malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majlis yang penuh dengan berkah dan rahmat Allah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, at-targhibu fis saffil awwali wa fi taswiyatis sufufi wa wasliha wa saddil furaji wa tarhibu min raf'il basari ilas sama'i halatas salah. Ini adalah menggemarkan pada saf pertama di dalam sembahyang berjamaah dan pada meratakan saf barisan dan menyambungnya dan menutupi sela-sela yang ada di tengah-tengah saf. Dan ini pula adalah peringatan daripada memandang ke langit pada waktu sembahyang. Itulah beberapa pasal yang akan disampaikan oleh pengarang ini, yaitu pertama tentang keutamaan saf pertama, yang kedua masalah meratakan saf, menyambungnya, menutupi yang kosong, yang ketiga tegahan daripada memandang ke atas pada waktu sembahyang itu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الصفوف، خير صفوف الرجال أولها، وشرها آخرها، وخير صفوف النساء آخرها، وشرها أولها. رواه مسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجه. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik saf laki-laki adalah saf yang pertama, saf yang terdepan. Dan sejahat-jahat saf bagi laki-laki itu adalah akhiruha, akhir saf, saf yang paling jauh daripada imam. Dan sebaik-baik saf perempuan adalah saf yang paling akhir, dan sejahat-jahat saf perempuan adalah yang paling depan, yang paling awal. Nah, para muhibbin rahimakumullah, pengertian daripada sebaik-baik saf untuk laki-laki itu adalah saf pertama. Sejahat-jahatnya saf paling akhir. Artinya adalah sebanyak-banyaknya pahala itu di saf pertama, saf yang pembelakangan itu sekurang-kurangnya pahala. Adapun perempuan, itu saf yang paling baik adalah saf yang paling jauh dengan laki-laki. Sedangkan saf yang paling baik adalah saf yang paling jauh dengan laki-laki, yang paling jahat saf yang paling dekat dengan laki-laki. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ini adalah untuk sembahyang yang mana laki-laki itu bergabung dengan perempuan dalam satu masjid umpamanya. Tetapi kalau perempuan itu sembahyang khusus di sebuah masjid yang mana jamaahnya seluruhnya perempuan, imamnya perempuan, itu sama dengan laki-laki. Saf pertama yang paling banyak pahalanya dan saf paling akhir yang paling sedikit pahalanya. Para muhibbin rahimakumullah, sangat banyak anjuran hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyuruh agar kita ini sembahyang itu di saf pertama, saf yang paling depan, saf yang paling parak lawan imam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal." Sesungguhnya Allah memberikan rahmat kepada orang yang sembahyang di saf pertama. Ini walaupun sembahyang orang ini kada khusyuk, walaupun sembahyangnya ini kurang sempurna, banyak ketinggalan sunat-sunatnya, tetapi karena inya sembahyang itu di saf pertama, itu ada rahmat khusus dari Allah. Apalagi sembahyangnya khusyuk, sunat-sunatnya sempurna di saf pertama, itu makin kadada kisah lagi. Dan malaikat-malaikat memintakan ampun kepada Allah kepada orang-orang yang sembahyang di saf pertama. Malaikat-malaikat itu memintakan ampun kepada Allah bagi orang yang sembahyang di saf pertama. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani mengatakan, "Salatul malaikati lana bila syakkin makbulah." Apabila malaikat itu memintakan ampun untuk kita kepada Allah, maka itu pasti diterima Allah. Bila syakkin, dengan tidak ragu-ragu. Nah, amun kita baistighfar, amun tantu diterima Tuhan. Amun kita nih, baastagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kada tantu diterima Tuhan. Barangkali hati kita ke mana waktu itu, atau barangkali kita ada penegah-penegah lain yang menyebabkan itu kada diterima Allah. Tetapi kalau malaikat memintakan ampun kepada Allah, itu pasti Allah mengampuni. Wa salatul malaikat lana bila syakkin makbulah. Nah, jadi orang sembahyang di saf pertama itu, walaupun inya kada istighfar, sudah ada malaikat yang memintakan ampun kepada Allah. Nah, jadi pertama dapat rahmat khusus dari Allah, yang kedua dapat istighfar dari malaikat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ta'lamun ma fi safil muqaddam lakanat qur'ah." Andai kata mereka itu tahu apa-apa fadilat, apa-apa kemuliaan yang diberikan Allah kepada orang-orang yang sembahyang di saf pertama, niscaya sembahyang di saf pertama itu diundi. Artinya kenapa berebut kebanyakan nang handak? Apa fadilatnya sembahyang di saf pertama itu kada diberitahu Allah? Jakanya diberitahu, berebut saf pertama itu. Napa-napa kira-kira fadilatnya? Orang sembahyang di saf pertama itu hidupnya kada akan mau miskin. Orang yang mulazamah ini, mulazamah lain nang bahanu-bahanu saf pertama, bahanu masbuk tu lain lagi. Ini nang rutin saf pertama, hidupnya kada akan miskin. Zuriatnya jadi zuriat yang baik. Matinya kada betinggal hutang. Matinya dalam keadaan husnul khatimah. Banyak fadilat sembahyang di saf pertama. Kalau diberitahu samuaan tu fadilat-fadilatnya sembahyang di saf pertama itu, kada cukup saf pertama. Niscaya terjadi undian. Untung kada diberitahu oleh Allah, kecuali orang-orang tertentu yang diberitahu itu. Apa fadilatnya saf pertama itu? Memang ada orang-orang tertentu yang diberitahu Allah dan beliau-beliau menceritakan, ini, ini fadilatnya saf pertama, ini, ini fadilatnya saf pertama. Jikalau mereka mengetahui apa yang ada keutamaan, kelebihan dalam saf pertama itu, niscaya terjadi undian. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dan lagi disebutkan, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru lis-saffil muqaddam thalatha wa litsani marrah." Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memintakan ampun kepada Allah untuk orang yang sembahyang di saf pertama tiga kali. Nabi memintakan ampun kepada Allah, dan untuk saf yang kedua sekali. Nabi memintakan ampun kita kepada Allah, pasti diterima oleh Allah. Pasti diterima oleh Allah. Jadi, orang-orang yang sembahyang di saf pertama itu asalnya ikhlas saja kepada Allah, semata-mata mencari keridhaan Allah, sembahyang di safnya, ada sembahyang saf pertama karena tugas jadi kaum manyatil mik nang andaknya di saf pertama. Jadi mau kada mau sidin tu sembahyang pasti di saf pertama karena ada gawian tukang satil mik, mik andaknya di parak saf pertama. Nah, ini belum tentu ikhlas karena ada gawian di situ. Nang dapat keistimewaan ini adalah orang-orang nang semata-mata karena Allah di saf pertama. Begitu dia selesai sembahyang, dijamin orang ini sudah kada mempunyai dosa lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena diampuni oleh Allah. Kalaupun ada dosa, dosa-dosa lain yang besar, sifatnya kepada makhluk, nah itu lain lagi urusannya. Kalau dosa-dosa kita kepada Allah, habis. Kalau kita mulazamah, kita selalu sembahyang di saf pertama itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Sembahyang di saf pertama demikian besar fadilatnya. Tapi ada beberapa perkara yang dia sembahyang tidak di saf pertama, tetapi fadilatnya tidak kalah dengan yang di saf pertama. Ada beberapa hal. Salah satunya, yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka saffal awwala makhafata an yu'dhiya ahadan adh'afa lahu ajra saffil awwal." Orang ini kada handak saf pertama Karena takut menyakiti orang-orang yang ada di saf pertama. Misalnya orang ni imbah makan jaring umpamanya, lalu muntung bebau, atau orang ini bebau sunan, bebau katiak artinya, nang kebetulan obat katiak habis. Handak turun ka langgar balakas, aku di saf pertama, kasihan orang, baik badudi ha ka langgar nah. Nah, ini tetap dapat pahala saf pertama. Karena apa? Karena inya alasan kada ke saf pertama itu karena takut mengganggu orang-orang yang di saf pertama. Nah, yang kedua, orang ini sembahyang di saf pertama. Saf pertama habis rata. Datang ada seekong laki-laki. Kadada kawan lagi nih. Nah, otomatis laki-laki ini mun kadada kawan, handak maambil orang di saf pertama mangawani inya. Nah, jadi orang nang di saf pertama tadi dimintanya mundur ke belakang, mangawani inya di saf kedua supaya jangan sorangan. Nah, ini orang nang bakalah, nang mundur ini dapat fadilat kada kurang daripada sembahyang di saf pertama. Karena ini membantu kawan sorangan di belakang. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi para ulama fikih menyatakan bahwa kita boleh minta bantu yang di muka supaya mundur ke belakang. Kalau kita sembahyang sorangan di saf itu dimakruhkan. Sembahyang sorangan di belakang tu makruh. Sebagian ulama berpendapat kada dapat pahala jamaah. Jadi bakajal, munnya asa kada kawa bakajal lagi, tarik nang di belakang, nang di muka supaya ke belakang. Nah, di dalam fikih itu diatur lima syarat kita menarik orang itu. Artinya musti mangaji ja menarik orang di muka tu ke belakang. Nah, jadi lima syarat nang musti dipenuhi. Bila lima ini, nah, tarik ja. Pertama, yang ditarik itu orangnya merdeka. Kita semua ini merdeka, kada ada lagi nang hamba, hamba sahaya. Yang kedua, saf yang ditarik itu kada kurang daripada dua. Amun saf pertama baduaannya ditarik, di muka pulang saikung tatinggal. Nah, jadi safnya yang ditarik tu lebih pada dua. Yang ketiga, syaratnya kita bersangka kuat bahwa orang yang ditarik ini mau menuruti kita. Kita zan. Nah, ayyazunna muwafaqatal majrur. Kita menyangka kuat bahwa nang ditarik ni hakun. Mun kita lihat nih pina kada patuh orangnya, nah, jangan ditarik-tarik. Bisa kada hakun sidin ditarik ke belakang. Jadi nang kita tarik ini orang nang sudah kita sangka kuat mau. Yang keempat, menariknya itu waktu berdiri, waktu qiyam. Yang kelima, bahwa kita menarik itu sesudah kita takbiratul ihram. Takbiratul, jadi kita Allahu Akbar dahulu. Nah, hanyar juhut di muka tuh. Jangan kita belum takbir, kita juhut, nah itu makruh. Belum lagi betakbir, manggawil sudah di belakang. Takbirakan dulu Allahu Akbar, nah hanyar ditarik. Jadi lima syarat itu kita menarik orang. Kita nang ditarik ini disunatkan untuk hakun mau membantu inya. Nah, supaya inya ini selamat daripada makruh. Karena mun saurangan di belakang, kadada kawan, itu makruh. Bila makruh, pahala jamaah kadada lagi. Pahala jamaahnya jadi hilang. Nah, kasihannya kada dapat pahala jamaah, kawani. Nah, walaupun kita di saf pertama, kita kada kehilangan fadilat saf yang pertama itu. Para muhibbin rahimakumullah. Wa an Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق، فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشياطين تدخل من خلال الصف كأنها الحدب. رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم والنسائي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما. Dari Anas radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "رصوا صفوفكم," ratakan saf kalian. "وقاربوا بينها," dan dekatkan antara saf itu. Di dalam fikih dibahas itu, saf itu paling panjang 3 hasta antara saf satu ke belakang. Nah, jadi maulah saf tuh jangan labih pada 3 hasta. Ibarat maulah pasahapan, jangan labih pada 3 hasta panjangnya. "وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق," dan ratakanlah leher-leher kalian. Artinya jangan ada nang tamaju tamundur. Nah, jangan ada tamaju tamundur. Sungguh demi diriku di tangan Allah, bahwa aku, kata Rasulullah, melihat syaitan itu masuk di sela-sela saf, seolah-olah syaitan itu kambing kecil yang hitam. Artinya kalau saf kita itu ranggang, geliuran syaitan kaya kambing hirang. Nabi kita melihat itu. Nah, oleh karena itu Nabi kita sidin kada maangkat takbir sebelum rata saf itu, sebelum rapi saf di belakang itu. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Ujar Nabi kita, ratakanlah saf, atau Allah selisihkan di antara wajah-wajah kamu. Artinya apa? Ratakanlah saf kalian. Apabila kalian kada mau meratakan saf itu, maka Allah akan cabut kerukunan kalian. Nah, kerukunan kalian. Asalnya rakat, asalnya rukun. Tapi akibat orang ini sembahyang di kampung tu kada mau rata safnya, itu Allah cabut kerukunan itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kita ini kalau kita jamaah sembahyang atau jamaah pengajian, majlis taklim itu adalah muqarib, mendekati dengan sembahyang. Kita ini mesti mau diarahkan oleh orang-orang yang mengarahkan kepada kebaikan. Mesti mau. Ujar tukang petugas, "Maju ke muka, tu ada kusung." Bila kita kada mau, itu ada dua hal. Pertama, bisa kita ini setengah sumbung atau sumbung sama sekali. Ujar petugas, "Maju, maju, tu ada puang di muka." Tatap kada mau bergerak-gerak. Nah, ini orang imma setengah sumbung atau sumbung sama sekali. Nang setengah sumbung kaya apa? Ujar petugas, "Maju, maju, maju." Gana kada nyahuti. Nda mendangar ai, di muka tu ada kusung banyak, kada mau jua. Padahal di muka tu dapat rahmat Allah, dapat berkah, ya tu kada mau jua. Tatap duduk di situ berikit sudah. Nah, ini setengah sumbung. Nang sumbung kaya apa? Duduk sudah, di muka ada kusung lagi. Ujar tukang arahakan, "Maju, maju." "Sini aja gin, kebanyakan aturan." Nah, menyariki lawan tukang atur nih. Nah, ini orang 100% sumbung. Kenapa ujar Nabi, nang al-kibru itu tardul haq wa ghamsun nas. Nah, tardul haq wa ghamsun nas. Jadi sumbung tu ada dua. dua rukun. Bila dua rukun ni ada, kumplit sumbung. Bila satangah, satangah sumbung. Yang pertama, jar Nabi kita, sombong itu adalah menolak yang benar. Nya, nang benar kada mau, cuma diam aja. Nang gawi kada. Ini satangah sumbung. Bila mana menolak, bamamai pulang, nah itu sudah sumbung sempurna. Ini nang tukang arahakan disariki, nang bujur kada dituruti. Itu sudah jelas orang sombong. Dan orang sombong ini dijamin oleh Quran, Al-Quran yang menjamin kada dapat ilmu, walaupun ke mana mengaji. Itu Al-Quran. Orang nang sombong itu kada dapat ilmu, dikunci Allah hatinya daripada mempaham ayat-ayat Allah. Nah, itu hadis berasal dari seorang sahabat yang datang kepada Nabi, "Wahai Nabi, ulun ni suka perhiasan yang bagus, ulun ni suka baju yang bagus, sandal yang bagus. Apakah ulun ni sombong kah, wahai Rasul?" Jar Nabi, "Kada, itu kada sombong. Nang ngaran sombong tu," jar Nabi, "menolak yang bujur, menghinakan orang." Nah, nang nyata bujur ditolaknya, itu sombong. Bila menghinakan, sempurna sombongnya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna baina wujuhikum." Ujar Nabi, ratakan saf, atau mun kada mau, Allah cabut kerukunan di antara kalian. Nah, dulunya kampung tu rukun, dulunya bagus, tapi karena sembahyangnya kada mau rapi safnya, Allah cabut kerukunan itu dari satu kampung tadi. Muttafaq alaih, wa rawahu Abu Daud wa Turmudi wa Nasai wa Ibnu Majah. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila sama fis salah, aw la tarji'u ilaihim absaruhum." Rawahu Abu Daud wa Ibnu Majah. Ujar Nabi, sungguh berhentilah itu orang-orang yang waktu sembahyang memandang ke atas. Jangan lagi, jar Nabi, sembahyang cangang ke atas. Kalau kada, jar Nabi, dicabut Tuhan kena matanya. Aw la tarji'u ilaihim absaruhum. Jadi sembahyang itu kita disuruh memandang ke tempat sujud. Nah, sembahyang. Jangan memandang ke pelapun. Jangan memandang ke pelapun. Itu Allah cabut mata, atau Allah cabut penglihatan, atau Allah cabut berkat mata. Bila berkat mata dicabut, mata handak memandang nang haram aja. Handak memandang nang haram aja mata. Mandang Quran mengantuk. Mandang kitab rijut-rijut mata. Memandang nang haram cagat 3 jam tahan. Nah, ini tanda orang dicabut berkat mata. Memandang ke atas itu waktu berdoa disuruh imbah baudu. Nah, tuntung baudu menghadap kiblat berdoa, nah, jangan ke langit, ayu, itu disuruh. Tapi kalau sembahyang, jangan ke atas memandang, janganlah ke tempat sujud, itu yang disuruh Nabi. Nah, rawahu Abu Daud wa Ibnu Majah. Nah, kemudian selanjutnya at-targhib fil jamaah wal imamah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. أستغفر الله، لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.